Viewers ezininzi zibone uMayeni njengomntu ongenambulelo ku season 7 episode 14 kaThando Nesithembu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now uMayeni noMakhumalo bayathanda oba ngathi bayakrutha-kruthana, especially xa kufuneka kuorganizwe izinto. uMakhumalo ke kuthiwa ngumntu oforward, kodwa uMakhumalo mna xa ndimbona ngumntu ongenangxaki no-organizer izinto. Into enzekayo ke uMayeni bekuphunywa kuyiwa kwi-family trip and then yena wakhalaza ke caba inoba ku-WhatsApp group yabo uba unemithwalo emininzi, so waqonda uMakhumalo makahayirishe imoto. Wazihayirisha ke ezi moto, enye imoto wayinika ulwandle, enye ke wayinika uMayeni, wayisa ngokwakhe ke kuMayeni, wafika wamnika isitsixo. Ndithi uMayeni sana ebepholile wasithatha nje isitsixo ngathi it's not a big deal, but ke wathi ndiyabonga, wabesekhwaza umpumelelo. Nakwi-diary session yakhe she was just happy that engazohamba ngala moto aqhele uhamba ngayo, akathetha nto ngento yoba uMakhumalo usincedile. Ke phofu kukhona ne-weekend ye-Durban July, I'm not sure, I think season 6, apho kwakukho into ye-makeup artist abalwa ngayo, ingakumbi noMayeni kwalo. uMakhumalo wa-organizer i-makeup artist caba ke le bayisebenzisayo, then kwafumaniseka uba hey bayi-4, so ixesha alizukonela babenziwe bonke ngulo mntu uyi-1. Yabe a-makeup artist ize ne-assistant, kwacaba ke uku abanye kwafuneka benziwe yi-assistant. Bakhalaza ke oMayeni uba kutheni yena uMakhumalo kunye noMacele beza kwenziwa ile main makeup artist, then bona benziwe i-assistant. Babe besithi abantu but bona becinga bafana baza kwenziwa ngubani i-makeup, because apparently nguMakhumalo owaye-organizile. Ayiqali apho ke phofu nento yabo okanye into kaSheba siyasoloko ikhalazela uMakhumalo. Kukhona nangoko bebenze i-Thanksgiving ye-family, apho utata uMsamseleku wayebize ifamily yakhe nefamily zamakhosikazi efuna badibane, then ke wafuna i-catering, kodwa kafuneka kuyothengwa ukutya. Then laa mntu ke wayeqeshiwe for i-catering wathatha uMakhumalo, so ba-organize yonke into edibene nopheka. Then ke ngoku wabiza i-meeting uShibase, kodwa ke kule meeting kwabonakala uba bebekhe bayixoxa already inguye noMacele noMangwabe, so inguMakhumalo lo mntu caba befuna ke umquestiona, kodwa babiza notata uMsamseleku. Then wabesechaza ke uMayeni loo nto leyo babirongo uba kube nguThobile o-organizayo kodwa bangamakhosikazi bonke. Wabesithatha uMsamseleku ingxaki ngeyoba yena ebexela uba kuzawubakho umsebenzi akwabikho mntu ubuzayo uba kwakwenziwa njani, so waqomba kube bazi babanjani bayathanda ufuna usoloko uyabalandelelela xa kwenziwa into. Wathi kubo it's fine, uzawuqesha into ye-catering, so they mustn't worry about into ezidibene nopheka, because kaloku previously uqhela uthi xa echazile izinto barhuqe inyawo. Kwakunzima kakhulu ke kuloo meeting, wade wathi uShibase uMakhumalo unento yozithatha okanye ukwenza abanye abantu like abenze bafile ngongathi yena uMakhumalo ngeyedwa inkosikazi katata uMsamseleku. Khanikhe nitsho ke nani nicinga ntoni ngale nto kaShibase ohayirishelwe imoto nguMakhumalo, yena bengenokwazi uzicingela uba makafune enye imoto. And ndiyasola noba uMakhumalo inoba uorganize ngemali yakhe eza moto. Mamgobhozi, ndibona kwividiyo elandelayo. Bye.